Poème numéro 95. Voix d'ailleurs. Sa tendresse constante répand dans mon cœur cette troublante entente des chanteurs de chœur. Quelle apaisante détente qu'être bercé par sa voix, fort inquiète de l'attente des perdants en pourvoi. Ses paroles mélodieuses, comme la triste mélopée de ces veuves pleureuses, racontent la fière épopée des amours de leur fin, toutes à sublimer le temps. Quoique le corps ait une fin, briseuse d'âme des battants. Poème écrit par Philippe Parrot le 15 mai 2015.